Olá, belun subscriber Sabar Gi Mata Channel. Fila fali hamutuk ho ha'u iha channel ida-ne'e. Iha channel ne'e, ha'u hakarak fahe informasaun kona-ba oinsá estudante atu asesu ba iha Google Classroom ne'ebé maka sira-nia mestre sira, mestra sira kria ona no oinsá atu join klase refere. Maibé antes ba ne'ebá, ba sira ne'ebé maka seidauk subscribe, keta haluha subscribe, no keta haluha mós hanehan butaun notifikasaun, hodi nune'e labele lakon informasaun husi channel ida-ne'e. Oke, primeiru ita bá iha icon Google Classroom, klik iha leten, sei mosu hanesan ne'e, ita bá iha hanehan butaun plus ida-ne'ebá ne'e, iha okos liman loos, ya, sei mosu, ya, tópiku buat kelas, gabung kelas, ne'ebé ita atu buat gabung kelas, entaun ita hanehan iha gabung kelas. Ita hanehan iha butaun gabung kelas, sei mosu janela ida hanesan ne'e, kode kelas, ya. Ita hatama kode kelas ne'ebé mak profesór sira fó ona ba ita, sei hatama hotu ona, ita bá iha, hanehan iha parte liman loos iha leten, hanehan gabung. Ya, hanoin didi'ak kode kelas ne'e sei hetan husi profesór sira. Ita hein, depois hatama, kuandu hatama hotu ona, ita hanehan iha butaun gabung iha leten. Ya, ida-ne'e mak janela ne'ebé ita gabung. Kuandu ita tama ona iha kelas ne'e, sei mosu ida hanesan ne'e. Ne'e signifika ita estudante ne'e tama ona, gabung ona iha kelas ne'e. Ne'e matéria ne'ebé mak iha laran, iha profesór sira upload ona iha laran. Ya, ne'ebé ida-ne'e maka aulas ne'ebé maka profesór sira kria ona, ya, ne'e tampilan ka ninia mosu menu ne'ebé maka iha oin, ne'ebé mestre sira ita haree ba matéria língua inglés upload ona iha laran. Ya, ida-ne'e ita atu haree ita-nia kolega sira, ya, kolega klase ne'ebé maka ita tama ona iha aulas ne'e, ya, iha anggota. Depois tugas kelas, tugas kelas ne'e mak língua inglés, ya. Ya, iha oin ne'e, varanda ida iha oin ka menu ida iha oin ne'e, ne'e menu forum. Ya, iha forum ne'e ita bele husu perguntas ne'ebá, ou karik informasaun ne'ebé mak ita atu husu ba profesór, bele tau iha ne'ebá. Ya. Ya, ne'e iha laran, ya, iha okos ne'e iha forum, tugas kelas, anggota. Ya, tuirmai ita bá iha oinsá estudante sira hatama traballu iha Google Classroom. Liuhusi traballu ne'ebé maka profesór sira fó iha Google Classroom i ita atu hatama fali iha Google Classroom. Ya, primeiru ita loke Google Classroom, depois ita haree iha kelas. Ya, depois ita klik iha kelas leten. Ya, depois ita bá klik iha tugas, ya, tanba ne'e, tanba ita-nia traballu sira ne'ebé mestre sira fó mak ne'e, ya, traballu mak ne'e, traballu dalen Tetun ne'ebé favór ida halo rezumu no hatama fila fali. Entaun ezemplu ita halo tiha ona, ya, entaun ita atu hatama fila fali. Hatama traballu ne'e ba iha Google Classroom, ita bá iha forum, sorry, la'ós iha forum, iha tugas, depois sei mosu hanesan ne'e. Bá iha tugas, ya. Sei mosu tugas, ya. Sei mosu iha, hanehan iha tugas, depois sei mosu icon ida hanesan ne'e, ya. Ita buka iha ne'ebá, sei mosu, se kuandu ita hanehan iha tambahkan tugas leten, signifika katak ita atu buka file ne'ebé maka ita rai ne'e. Iha ne'e, iha Drive, iha kamera, iha upload foto, maibé ita atu hatama file, entaun ita bá iha upload file. Ita bá upload, bá klik iha upload file. Ya, ya. Ya, ne'e file, ne'e file mak ne'e, ita file, ita buka ezemplu, ha'u, ya, WhatsApp, ya. Ita tenke sempre buka lai, buka folder, tanba iha telemóvel ne'e biasa folder barak loos, entaun ita tenke sempre identifika folder ne'ebé mak ita rai file ne'e. Depois ita loke, ita loke, ita buka file ne'ebé mak naran file ne'ebé mak ita atu hatama. Ya, se hetan ona ita klik iha leten. Em prosesu itu. Ya, ne'e mosu hanesan ne'e. Ya. Ne'e mosu hanesan ne'e. Se iha komentáriu ruma atu tau iha laran, berarti iha ne'ebá, iha leten ba ne'e, iha tambahkan komentar kelas ne'e, ita-boot sira bele tau komentar ne'ebá. Se karik iha, mas la iha, mas la buat ida. Ya, se kuandu file tama tiha hanesan ne'e, ne'e ezemplu de'it, ya, file tugas ne'e tama tiha hanesan ne'e, ita bá hanehan iha kór metan ne'e serahkan. Ha'u hanoin ida ke tenke hanehan serahkan, hodi nune'e ita bele entrega. Ya, depois se mosu hanesan ne'e serahkan tugas, ya, serahkan, hanehan iha serahkan tugas. Ya, tugas ita envia ona. Ita manda ona. Ya. Tugas Anda diserahkan. Signifika ita-nia traballu entrega ona. Ya, ne'ebé prosesu ba, ya, tugas kelas, ya, itu sudah. Ya, to'o ba ne'e de'it tutorial kona-ba oinsá atu join iha Google Classroom, kelas ne'ebé maka profesór sira kria ona, no oinsá atu entrega traballu iha Google Classroom. Ya, sente ba tutorial ne'e ajuda ita-boot sira bele fahe ba ita-boot sira-nia sosiál media, hanesan WhatsApp, Facebook, hodi nune'e ita-boot sira-nia kolega mós bele asesu informasaun husi channel ne'e. Obrigadu.